Pandanga melatangi dekan duang tengiang-iang lisutan dari jauh tapi bala mengatukan ati berang indak tabado dek mama tatawan dirajo sikapie masoi itu bilang di sinen Sultan Palembang umanat sudah dikawannya lapai limo mani di puncak gunung di bala anak koto tuo ibu hati ja sobat betulak punggung tapi mama tekan ajui mama malah tekan ayu berjalan Sultan Palembang di ayun datang samola di ayun langkah samo jarang kain jauh panjang sambilan laput tajelo la di barado dari jauh lambe di jalan jauh besarang di ampi jauh tando ampi tibo laki tibo di rumah nang kodo rajo mencari rumah nang kodo rumah batu tui kasadonyo rumah bakunci lanyo pandang lanyo di orang tak tampak latari kata pien dicari apelang rumah dia dipandang pelang di Labuan lanyo calik pelang tukini menunggu Sultan seorang sajo nyo calik nang kodo dalam pelang sarato jo jintan korong letak kambang lai maso itu dan etong Sultan Palembang latibo Sultan di tapien malompe kapelang adang satu malompe kate pelang nyogala pelang kamuaro satu nyogala pelang kamuaro mudi bagala pamancuangan gala dilimba lelimbu lulu juala bana pagantuangan badan tak minta lakana buru latibo pelang di muaro la sampai pelang kalawitan satu tibo pelang di lawitan dan etong melasutan Palembang lalu dalam jubung ketek satu lalu di petak jubung nang kodo la mulai mula mengambang laie na banyak di kambang laie katujuannya diambil para sapanci dibaka kumain putih asok mandulang kaudaro meminta tampe nang karaman apole kini disarunyo meminta mola nang kanamonyo meminta tampe nang kabuli bakanda lain nang kadape apo buana nyo saru angin katujunyo barakat tampat wali ula barakat maka jo Madinah kini cuiko anyo lain nanambo kini kabalai tiboken angin kancangnya barambuila angin mola katujuenyo campa apuikan lepelangiko ba itu banare katoinyo jujuang la kayu tak bakabe itu bana nang kanyo pinta nang sadang kabalaku kandak nyolai nang kabuli maning keke mangan yang baru tabang sama bondong babondong tando hari kabade gadang
Cuitu bana malanya kini badan tuang tangah lawit tentang ronyo hari kakabadai tanpa alun malah putih mamuti. Hijau lawitan bagai bamban, putih lawitan cokape kambang, ba itu alun dari tangah, lah tibo angin ang kancang, satu tibo angin masuk itu. Nyotangguakan di laye katujuannya, malanduang laye katujuannya, balaka bunyi pasak tiang bagenggong bunyi taliana, bunyi baraba baku capi, bunyi bagandang basarune, mandang yang bunyi laye sawe, mamaki bunyi tali tolong. Bakeci mula cilago pelang bagau kamu dimakan dak tangguang kaseknya badai dak tangguang kaseknya angin. Angin nanindak kancang warna membongkar lata dalam lulu mencabui caku di halaman ba itu kaseknya angin dak tawado kasek badai dak takiro kasek angin lah 3 hari 3 malam sungguh babelok sinan juo. Cuitu bana malanya kini mangkonyo pelang tak barasa setapak pelang tak barasa babelok-belok sinenyu lah 3 hari di balai lah 3 malam di balai. Ombak muaro jaleju dan bilang nang jinteng korong ndak guno di rantang lamu tumpak kapado jinteng korong ngecukui hari 3 hari layokkan pandangan jauh tukikkan pandangan hampir tapaki putih jinteng korong tuan kacik junjuangan ambo colayokkan pandangan jauh cotukikkan pandangan hampir 3 hari 3 malam sungguh babelok sikoju. Calik di tuan nang katapi iko muaro awak ju coy tu bana katonyo kini jak mulai tuan bobanakan sajak samulo bobanakan saboknyo sutaran Palembang inyo barasa sutan-sutan inyo barasa putih-putih kok sutan turun tamurun kok putih sundui basundui turun kainyo sutan yo turun kainyo putih yo. Kini cuy kola di tuan minta taluk kita kainyo mamana tuan kainyo kabaa kini tuan kandung supaya balai badan kita boleh barasa pelang awak. Menjawab nang kodorajo la merah mato la bantu sago sonsong bulunya bantu saga naik empadu katalingo tasingguang karuntung yang talajang hatinya balado la berang nang kodorajo kepado putih jentang korong pasir dea kau kini gilo dea dek kandung kini di pajak ketik wadeng katundu di pajak siram bo kata luak pulo itu bana katonyo kini tak barasa pelang tak baranti tak jadi balai ndak jan itu bana katonyo kini tak katundu ambodinyo kato sampai nang kodo taga tarui ka masuk jo buang gadang dan bilang malah jenteng korong sadang di putih malah jenteng korong nyetari ketampe jo buang ketek kasutan ninyo minta ampun itu bana katonyo kini nyo jagoken sutan Palembang jangan sikuju lindo juo la kambang bungo pitulo jangan di kandung lalo juo la sansaro di pelang kito o duduk la di kandung kini
Cubola duduk di kagando hari, colayokkan pandang nan jauh, cotukikkan pandang nan nampi, lah 3 hari, di 3 malam, sungguh babelok si koju, itu katanya kini, indak tabado kasih badai, indak takiro kasih angin. Nampelang di barasa indah kato sampai sutan tasinta satu tasinta dari lalu nyogisa mato mira matonyo bantu sago sonsong bulunyo bantu saga nai ampadu katalingo lata singguang karuntung miang talajang ngati na balado badara garaman jago lalu berang sutan dijagokan napo sabok mambo dijagokan di siadape para misi barani menjago nambo menjawab di sini jinteng korong biaka berang di kanduang kini bia berang kabake ambo bia cua bana berang adi tumpak kapado di badan kita sansaro di pelang kita lah 3 hari di 3 malam sungguh babelo siko ju indak barasa di dari siko ombak muaro tampak ju layokkan pandangan jauh satu tasabui caro itu nyelayokkan pandang nan jauh nyetukikkan pandang nan nampi yo tampak ombak muaro galak lah sutaram Palembang kama pelang dialon itu bana katonyo kini aluan bana nan salah tujuan pelang lah barubah batukan niat di hati itu bana katonyo sultan Cubo aluan ka bandaruhun cuadokan ke kampung rajo kilangan basi itu tasabui inyo kini tasabui ke kampung rajo kilangan basi mangaca nang kodo rajo kamati yu olah dek kanduan labadan laawa odi dan bilang sutaram Palembang nyoalia tada pelang gadang alia tada takuan beloknya belok pulau orang gesui di malo hati namu elok sadang kasih badan bacang hari dan etong di sini Sultan Palembang lanyo adokkan ka bandarun nyesaru angin doa doi memutui tunjang jawi-jawi sadang kasih badan kok bacari indak tabado rusak hati di indak tabado derusa hati cuy itu bana melanya kini sultan lah jadi jara modi jinteng korong jadi jara batu tukang masak bamanung yuho dan etong sama so itu tumpak de inyo nang kodo rajo lama gaca di jubuang gadang cami menuju lah bandarun ke kampung kilangan basi indah awak dole ke pulang lain indah awak ke balik lain cuy itu bana katonyo kini
dan etong inyo jadi jaramodi letibo angin masuk itu mangile mangali mantang badan tuang bunyi patui tongga indak tabado kasih angin indak tabado do kasih badai lanyo tanggukkan lai katujuenyo malanduang lai katujuenyo balaka di pasak tiang bagenggong bunyi taliana bunyi baraba baku capi bunyi baganang basaruni mandangnyang bunyi laya sawi mamaki bunyi tali tolong babanda lawitan ditampuenya babanda lawitan ditampuenyo ijo-ijo lawitnyo tampuenyo putih-putih alunyo pakalang ba itu bana kancang lari pelang indak tabado kancang larinyo indak takiro la pulo tingga indak tabilang pulo dape tula batundo pulo tingga kaja bakaja pulo dape silampang maampe diri dek kancang badai nama ambui tando kancang lari pelang gadang sapantun pucuk dilancakan nambak le kucing yo lape sanjo co kumbang putui tali nyoco balui digati iku indak tabado badolai mengguluang kasula dialuan naik balato siku-siku bunyi manasa di pamare co itu lari pelang gadang latigo hari di balai latigo malam di balai Cukui 3 hari 3 malam dan bilang sinen Sultan Palembang na ninyo jadi jaramodi jinteng korong duduk di aluan ninyo nan jadi jara batu nyolayokkan di putih pandang nan jauh tukikkan pandang nan nampi nyo calik jauh jawampi dek jauh tampak laki ni tampak la asuk kapa kadang la jale baso nyo kapa takajui putih jinteng korong main bola putih kabala kang odek kandung sutaram Palembang onde dek kandung dangabana cali abe pandang lanyato pandang di Sultan kini-kini cali kibana di dek kandung pandang ken bana jale-jale ko kapa dek dialun kapa ko adoli mo buah kapa panyamun yo parampo kapa dirajo si antuni anak buah banyak nyo banggaken co itu bana malanyo kini nak buah banyak na nyo banggaken inyo ken kapa bajak bajau lawi iko kapa urang panyamun rajonyo rajo sian tunai indak dimakan di malelo indak talo dia dimakan basi dipaek mato baragel yang ditakik kan yang baradangkang tan garundam garagaji ba itu banayong kakarenyo babalik itu kanagari pado mati di tanggal lawi mandanga kato melacaro itu sinan menjawab sutaram Palembang dangakan banale nan dia cik le jale dia cik kita kini baso kita tangalawi di tangalawi nan dalam ndak boleh cik banyak sapo-sapo ndak boleh banyak carito anta jin anta ubili anta jilawi tu nama ngasa takajui acik tangalawi kok tibo sakit kepala panyang siaka mau be namun pelang bajalan yu tentu batambah ampie yu la jale baso kapagadang letadanga bunyi masinnya la jale kapanangadang la badarum bunyi masinnya kalau takana dinanilang hati mau bila dia kandung ladi gaduenya
dan bilang lasu tanah tuanai orang Palembang keramat di sutaran Palembang lai tepului angin mati data lawitan bak dikatam dan bilang sinen sultan tadi satu tekotak pelang di lawitan umanat jatuh sekali kepada putih jinten kong orang adik kandung Danga dia cik putih genteng korong ngambuk kalaloknya di jubung ketik kok datang rajo kawatanyo atau dubalang disuruhnya kok nyotanyo kenang kodo pelang kato nambo nang kodonyo nang kodo lalok di jubung ketik kato sampai nyolati dua bagolek sutaran Palembang bagolek dalam jubung ketik inyo takalo kapadang atang ona inyo takalo kapatibo marapik kapa kalimunyo kapa dek rajo sian tunai kapa panyamun jo parampo kaparang baga dilawitan nindak tabado kawaganyo sama linte kalawitan sari nang kare taknyo taki sari nang lunak taknyo sudu cuy tu bana la rajo sian tunai tahan garundam nyo gara gaji dipaik mato baragel yang ditakik kan yang baradangkang ba itu inyo rajo sian tunai selamo jadi bajak bajau lawi sari pandeka dinyo nenta ala asa batamu di lawi dan sari bana babalik pulang sari bana dinyo babalik pulang dan etong sama so itu nama alun rajo sian tunai ala tampak pelang talata pelang takota dilawitan nanyi tak ado pelanginya tarapung inyo tak anyi tekotak sajo tanya lawi pelang sia kola sabaga iko itu bana kato rajo sian tunai dan etong di sinan rajo kini turun sekali si koci kapa satu turun si koci kapanya langsung menuju pelang gadang satu tibo di dake pelang malompik rajo sian tunai membawa padang si jinawi padang jinawi pamutuyante pamapik garudo ambinana biaga sari sale sampai penjapui kato di nambanganya di sadang di sutaran Palembang inyo kelalo dalam jubung rajo merenta di gandoari batanyo kajinteng korong opi putih nan sadang duduk
bari lurui ambo batanyo bari bana ambo baru yang siako namo nang kodo pelangiko tasabui secara itu nang kodo na rajo tanyo nang kodo lalu dijubuang kengete indak barani do manjago ken no rajo indak barani ambo menjago kenitu bana katonyo kini mendanga kato ceru itu hati rajo batambah bereng marenta rajo mela menjago kena warang baga kana monyo bagala baja ulang awi asa malinte pelang kalawi tu bia kok kapa kalawi tu sari le kapa nambah balik sari le pelang balik pulang ba itu bana kabaganyo nan bagala rajo sian tunai so itu bana kadarenyo saradadu banyak dalam kapa dan bilang sinen Sultan Palembang satu tadanga orang merenta berang sekali Sultan tadi di berang sekali Sultan Palembang orang nanai KTP lang di siang dapet para misi barani naik pelang ambo itu bananya kato Sultan mandanga kato dari Sultan berang sekali rajo sian tunai cenge talabi pajako kini sakete iko yung badan ang barani membawa ang ambo itu bana katonyo kini menjawab Sultan Palembang danga dirajo kini nan datang le tantu mela dirajo kenang menjadi rajo tentu di kapan ambo jadi rajo di pelang koti bosiko ambo rajo nyoba itu bananyo kato Sultan mangko barani ambo mampawa ang sinan coy itu bana kato Sultan danga diang na baru datang apo kok tujuan datang kamari coy itu kato Sultan kini mendanga kato Sultan Palembang bakato sinan rajo tadi dangakan bana mela di Sultan bari luri Sultan ambo batanyo bari bana ambo barunjang iyo kini kabake Sultan nambu batanyo kami kini pelang le Sultan sabu aku pelang kama pelang iko atau ko pelang sase jalan anta ko pelang maniago atau ko pelang sawi baka anta ko pelang pai parang cubo bilangkan bake kami menjawab Sultan Palembang kok Sultan mangece indak jalunaknyo 100 hari bulalangnya tumpak di pelang wak den iku indak kok pelang dosa sek jalan nindak lah pelang sawi baka iko nam pelang pai parang caroco iyong kampung mandamai jalan urang kabang kaulu kona ucuk lawan ladamai kona pangarang la sikapi oh lagi liang piluru
kona parang gilyang piluru itu bana kato sutan kini